Et yo tout le monde, c'est Isiazog, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. J'espère que vous allez bien, en tout cas moi bah ça va super. Donc aujourd'hui bah on est sur MC, donc on est sur Plutonia. Voilà. Donc bah, aujourd'hui je vous retrouve pour une nouvelle vidéo, donc bah, basse tour. Donc pour le LP2, donc après le reset de Plutonia, donc la V4 maintenant. Donc je vais vous présenter la base, enfin Linus est en train de la refaire là, et tout et tout. Je vais vous montrer la fac déjà. Donc, bah il y a le chef Linus. Ensuite il y a King Rush, il y a Exotic, et il y a Lesco. Attendez vite fait. Voilà. Ensuite là il y a bah, enfin là il y a les potions. Donc bim, bim. Ouais. C'est quoi ça? Un arc plus 2, c'est mon arc en plus. Là il y a les forces, ouais c'est fort par contre. Hop, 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 hop. C'est quoi ça? Les régénéfiseurs, c'est les poisons. Ouais, il n'y en a pas, ok. Là, c'est les kits senior 9, donc il n'y en a pas la masse, il y en a plus des breaks. Donc voilà, il y a une masse de breaks en plus, c'est abusé. Là, il y a les légendaires 9, il y a pratiquement que ça, hein, pas les breaks, bah c'est la même. De toute façon, là, c'est les paladins 9. Là, c'est les breaks. Ah, normal quoi, là c'est les épées, donc là c'est les mercures, les topazes, enfin T2, la titane et là les outils. Ensuite là, on arrive dans les kits, donc kit golden, c'est coffre par coffre, tu vois. On ramasse un burger, voilà. Hop. Là c'est le druide. Après c'est l'XP, donc on garde les bottles pour bien sûr les revendre après, parce qu'un décès de bottles ça se vend cher. C'est le Lockwood, le spruce, le bois de boulot, l'opsy, la stone, puzzle, ouais. Putain, il a ramassé ma puzzle quand même. Là, c'est les minerais, donc on a assez posé. Enfin, ça, c'est à la fac. Après, il y a une autre C. À chacun, les minerais combinent, on met dans le C. Voilà. Une efficace, bonne pioche. Tellement, il n'y en a qu'une. Ensuite, là, qui détruit, perle, bateau et tout. Comme ça nous évite de craft des bateaux à chaque fois. Là, il y a quoi? Ouais, je suis un masse quand même. Je vois que dalle. Voilà. Donc, là, il y a ma réserve de bottle de 1317 level. Il y a mes hoppers. T5 plus tôt, T5 topaz, 9 plus tôt. Voilà, batax de farm. Que j'ai tué un mec qui farmait dans notre base. Après, les minerais, voilà, je suis bien. Full P4 3 Mercure. Full P4 3 plus tôt. Que je sors que si on se passe dans la base. Ou la P, enfin, ça dépend. Ensuite, là, je sais pas c'est quoi. Hein, si c'est les P4, je crois. Protection 4, ouais. Ouais, on en a quand même, hein, tranquille. En fait, on vient d'arriver, donc c'est chaud. C'est quoi ça? Titane. Wow, il y en a trop, mec. Laisse tomber. Il y a que dalle. Ah bah ils sont là en fait. Tranquille. Ils sont tous break. What? Battle Axe. Il y a du P4 Mercure, mais il n'y a aucune Battle Axe. Bref, là il y a quoi? Des livres. Là, ouais. Là, des bottles. Ensuite là. Il y a que dalle. Attendez vite fait. Voilà, hop. Là, bah il y a que dalle, hein, c'est... Voilà. Donc là, on monte. Là, il y a rien, tout ici. C'était coffre quand on faisait les popos avant. Bien sûr, petite échelle en titane, hein, parce que c'est un peu relou. Ah, attendez. Bonjour King. Bonjour. Je suis en rec. Bonjour YouTube. Donc, oh, comment je lag sa mère. Là, bah là, c'est les coffres où on a tout déplacé pour changer la déco, parce que Linus change sans arrêt la déco. Ça lui plaît jamais. Ouais, putain. Voilà, tranquille. Donc, je vais vous montrer le F-Home. Ensuite, mes homes, bah, j'ai des homes de Red, de Sky. Hein, c'est de la merde, ça, c'est le Sky. Voilà, ensuite, ça, c'est le F-Home. Donc,
Enfin, c'est un foam en gros, il y a. C'est même pas full opsi, c'est juste une farm à blé en fait. Mais c'est là, c'est grâce à ça qu'on a autant d'hamburgers en fait. Et là, il y a la farm à blé. Donc là, il y a couche de vitres, d'eau, du sable. Ensuite, au-dessus, il y a vitres avec de l'eau pour qu'il y ait la lumière qui rentre. Et de l'eau tout autour. Enfin, on la sécure quoi quand même. Voilà. Donc aussi, je vais vous montrer l'AP Nord dans le coin. Dans le coin. Oh, rip. Oh, 127ème. Oh. What? Pourquoi les portes sont ouvertes? C'est qui le clébard qui a laissé les portes ouvertes dans l'AP? C'est moi. Ah bah bien. Donc là, j'ai remis de l'eau. Ouais, c'est bon, go. Là, je vais montrer les douves. De toute façon, il n'y a rien dans les coffres. Ouais, tout est ouvert en bas. Ouais, c'est normal, on s'est fait niquer aussi. Là, il y a vite fait des potes. Là, c'est des trous farm. Basique. Ensuite, il y a mon home. Ouais, je vais pas faire tous mes homes parce que voilà. Je vais me faire tuer sinon. Si, je vais juste vous montrer un home. L'home de la solar. Chef chaud. Solar. Casseur de bouche MDR. Bon, je vous montre les coordonnées, hein. Allez-y si vous voulez. Donc non, Mais non. on s'en balèque, frère. Pour certains, bête type. T'inquiète. Donc Shredex, d'ailleurs, pourquoi il a live? Et j'en sais quoi, moi? Je sais Je pas. crois que je sais tout, quoi. Bah, Lunus, il lui a parlé tout à l'heure sur Skype. Est-ce que Et il a bonne 20 trop def aussi, Lunus. Ah bon? Ouais. Parce qu'en fait, 20 trop, il avait un cheat. Et il tirait masse flèche en même temps, genre une dizaine en un coup. Et Ouais. il était avec Shredex sur Skype, du coup il fait vas-y Shredex TP-toi. Il s'est TP, il me bat trop. 20 trop, il s'est fait ban def. C'est pas mal, ça. Ouais, et après il a ban un mec Pikachu 3 plus tôt, genre à skip, il l'a ban Shredex, mais il était en combat, du coup il la récup. Ouais, histoire chelou. Ok. Et normalement quand tu bans, ça te fait pas mourir, enfin bref. Si, normalement, c'est. Je sais pas. Si, si. Bref, sinon, bah voilà. Y a rien d'autre à présenter, hein. Donc ben voilà les gens, c'est la fin de cette petite vidéo. Donc pour la reprise sur Plutonia, donc ben je vous ferai des pièges sûrement du PvP pour le prochain LP sur cette nouvelle version. Et je vous dis ciao bye bye, à plus. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in a photograph.
We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16, next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone. Wait for me to come home. Subscribe now and get the latest from Capital. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed
Inside these pages, you just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16, next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone. Wait for me to come home. Subscribe now and get the latest from Capital. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16, next to your heart.
heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone, wait for me to come home. Subscribe now and get the latest from Capital. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16, next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me
under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone, wait for me to come home. Subscribe now and get the latest from Capital. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16, next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone, wait for me to come home. Subscribe now and get the latest from Capital.
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you.